Guiqlanq yawdzanr arnav muiq nga, naqlor deugar kakhof, baqda maqnar maqpar can ma, myavbaef pyeuf nymr ngar mawrnya. Shaqzanq myavgar yamawr-eu khawf, guiqlanq yawdzanr cawba, buq-awr ngar iqnan keuvni yadaef, tiqnan mqtav nymr-anr gar jawr ma. Miqyaer-or, ngaq yawzeu baw nyani, guiqlanq yawdzanr maeqnaeq lar-awr, nuijeq-anr nymr ngar maqpar guv ma, guiqlanq yawdzanr ghoe ma. Miqyaer muiq-eu jeq taef bi keuvle mawf, Miqyaer-awr hawpir naeqlar mae. Nymr ngar nuijeq-anr maqpar noeqtmq, yaerdawq-eu sarjax janr ma. Mqtav nymr-anr aqdui yale keuv ngae, laqkhaq tiq caer ya jawr, tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Tiqtanq yaerkhof Miqyaer-anr jaceuq, mqmaq maqbyav yazir jaceuq. Nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawr. Nymrcif nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer arlawr ngaq nae yamawr joer nga. Uqshoe nar beu aqnyir saqlaqma maqlir nae yamawr joer nga lawr lawr car jaceuq-eu jeq, heupov ABS smr kof oe ngae lawr. Uqshoe aqnyir saqlaqma maqlir nae car dawqcar nyiq bymr nar uqshoe ngaq nae panmaeq khoer bymr laer nar ngar noeqtmq duq laer heu nyiq bymr maqhaw ni ya car nya nga arlawr aqyuif aqnyir deuq de. Aqjeq mirnae nar, pirtiv tsov ngae heu nyiq bymr luf yageuf mirnae lawr arlawr. Teumirnae, gar heupov oe khawfni heu nyiq bymr luf ya car jawr mae arlawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf. Teumirnae, laqkhaq caer mya nymrcif khawfni parya mawr joer lar-euq mirnae lawr yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Iqnan beu, Miqyaer guiqlanq-anr arlawr Miqyaer-anr uqduq tanqnymr ler nae tiqkawv lof-anr guiqlanq shar taf Miqyaer car jaceuq-anr Miqyaer yaerbof yaerdawq ya narhaq taef laer khawfni noeqtmq ma arlawr. Teumirnae haeqgar nymr nar beu, lursuq ghar nawr, teunav nar yawcaef caef her laer awle lof dur mya arlawr aqdui-aq awrjeq lawr, yawqgar gav-eu lawr, aqjeq awle lof dur mya teunav nar-aer dzeurlaf ngae nmr nar teunav maqgaq lof dur mya. Aerkhawf ni aqjeq nga laer nar, yawcaef caef yaq heu gar tiq ir-awr nae, aqjeq yawshaq shaq-eu yaq-anr le anr ngae, oer ngaq ni tiqpov kaqmya nar uqcoeq coeq yawmuiq jawrshar maqdov mawrdov par-eu javlar mae lawr arlawr. Teumirnae yawkhav khav yawqha yawqha yawshaq mya arlawr aqyuif aqnyir deuq de. Nar, yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer, heukhof khof lanni laqkhaq caer caer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ceuq daef davle taef-a laer khawfni noeqtmq ma arlawr. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကနေ့ချင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ ဒီ ဘယ်နေရာနေပဲ ကြည့်ကြည့် ဒီ ကျွန်မရဲ့ live အစီအစဉ်ကိုပေါ့နော်၊ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပေးတဲ့၊ ခွန်အားပေးတဲ့၊ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်မ ဒီပေါ့နော် ပြောတဲ့အခါမှာ အားနည်းချက်များ ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ရှေးဦးစွာ တောင်းပန်ပါတယ်လို့။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ ကျွန်မရဲ့ live မှာပေါ့နော်၊ ကျွန်မရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ရေတွက်ချီးမွမ်း မကုန်နိုင်တဲ့ဟာ အရာ အများကြီးပဲ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ တနည်းအား ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဒီ live အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း follower ပေါ့နော်၊ အမြဲတမ်း like ပြီးတော့မှ ကြည့်ပေးတဲ့၊ ခွန်အားပေးတဲ့၊ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီညလည်းပေါ့နော်၊ ဆုတောင်းခံစေချင်တဲ့ အရာများ ရှိတယ်ဆိုရင် ရေးလာပေးလို့ရပါတယ်။ အတူတကွ ဒီည အစီအစဉ်အဆုံးမှာ အတူတကွ ဆုတောင်းပေးတဲ့ အစီအစဉ်လည်း ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer, video tiq hmq hawlar ma de arlawq, video hmq haw-awr nae, aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma, aqyuif nyir deuq-or, laqkhaq caer mya tiqpov parya dzoerlar-euq, heukhof lafkhoer arlawq, yawbae siq-anr, ardanq bae siq-anr tiqsiq bala arlawq, aqyuif nyir deuq nae ya dzoerlar-euq mirnae, khofsiq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma. Nar, yawqghaq navluf jawrshar dov lafkhoer, yawqgav gav yamq pyeuf gar nae lawr arlawq, hawlmr hawlmr-aer hawsav hawsav-aer bijawr mawf mir-a arlawq, yawqgar navluf lawr arlawq, yawtsaef aryamq keuvle taq-euq mirnae jawrshar maqdov jir nya nya, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae, mawrdo lavlmr, ircuf irlanr dawr laer ghae ghae-aer yawqha yawqha hawsav-eu lafkhoer jawr-awq de arlawq, yawqha navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur. Iqnan aqdui aqnyir deuq naeq-aer dzoerlar-euq nar, ABS-anr khawf garkawv bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Bala heusiq lafkhoer tiqsiq bala 2025 khof-anr 28, 29, 30 laer tsaq nga, aqyuif nyir deuq. 28, 29, 30 laer tsaq nga arlawq. Aqduimaf ABS-anr khawf dzaw-eu aryamq, ABS-anr khawf dzaw-eu aryamq-anr heugar heupov aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, dzawjir-eu deuq sheuqghaq artaf yurdzaw dzaw-eu, dawqcar car dzaw-eu nar, nawq-euq jawrduq jawryar aqjox la laer khawf, jawr tsaq-eu gharduq jav-awr, tsawrmyanr lawr, aqyuif nyir deuq, ใบเกียรติบัตร heugawr bae lawr, nawq-euq tsawrmyanr tsaq nga la, arjeuq arca tsaq nga la, yur nga laer tser mr jir ni jav ma arlawq. Teumirnae dzawjir-eu deuq mar ngar dzaeq, tiq ghaq taef-aer khawf taqgaq dovnaeq laf. Nar maqdzaw jir-eu deuq tiq khof nyiq khof deuq aqjeq nga aernar, dawqcar ya car dzaw nga, aqyuif nyir deuq, เพลงพิเศษ laer aer mae lawr arlawq. Khoer jir ni aqduimaf tiq nuikhof nar guiqlanq yawdzanr car ma lawr arlawq. Teu maqhaw ni noeqtaq-eu lafkhoer car nyani aqduimaf laejae ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqghaq navluf arlawq maqgaq dov ni heupov oekeuv naeqlaf de, aqyuif nyir deuq arlawq. Nar, aqduimaf ABS-anr khawf dzaw teu tiq khof yaef pov, heupov nar shiq pov tiq pov pyeuf-eu nga, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae tiq ghaq taef-aer khawf taqgaq dovnaeq laf laer-eu lof-aer shar ma arlawq. Aqjeq jeq aqjox jov nga laer tiqpov parya aerpov nar, bala heusiq lafkhoer 28, 29, 30 arlawq laer tsaq nga arlawq nar, aqduimaf yamr yashar-eu jeq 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 pyeuflar nga aernar, dzawjir-eu deuq gharduq nar sheuqghaq artaf yurdzaw arlawq, nawq-euq jawrduq jawryar nuiduq nuiyar khoer yawduq lavbaw dawqcar car dzaw laer jav nga heu-aq dzawjir deuq gharduq taef-aer. Aernar, ปี 1 ปี 2 deuq gharduq aqjeq yajanr nga nar, aqduimaf dawqcar car-eu เพลงพิเศษ พิธีจบ ngae nan gharduq khoer ya car dzaw nga arlawq nar, ghawqmya jeq lawr aqduimaf ya lavtsaq-eu jeq khawf jav mya lawr arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf maqgaq dov ni oekeuv naeqlaf laer kurcawq ma, aqyuif nyir deuq de arlawq. Teumirnae bala heusiq-anr 28, 29, 30 laer dzoer ma, aqyuif nyir deuq de arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Heu nar arlawq, saqlaqma burdawv nae video, tawq nae yurdav taq video heu yawqghaq navluf heupov oe-eu ABS smr keuv deuq ya hawmawr taef laer noeqtmq ma de arlawq. Heu video hmq ya hawmawr ngae tiqjawr nawr aqjeq ya laeqhmq nae ya oe-eu laer khawfni siqnya nga lawr lawr. Heupov nar-aq, awqsoe video gar aertaq lof-aer mrjawr jeq arjeq ghawqmya hmq jav nga arlawq. Nuirjawr-awr sanqbof artaf yurjawr mae-aer, dawqcar car jawr mae-aer lawr. Aqjeq mirnae nar, jar tiqpov yamawr joer ngae-aq, jawrjir yawbui gar yamawr joer taef mirnae lawr lawr. Teumirnae heupov heupov taef-aer dawqcar heu car jawr nya-awr nae, sanqbof artaf heu yurjawr nya-awr nae, nuirduq nuiryar heu nuirtsaq nya heu heupov janrnya taef-a lawr. Teumirnae aqyuif nyir yawqghaq navluf khawfni arlawq noeqtmq ma. Ngaq ha nae-aer gar oe ngae mrjawr shar jawr ngae tiqjawr khawfni tiqkawv lof-aer aqdui ha mrjawr sharjawr kar-eu laer khawfni kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf maqgar dovni uqshoe aer-euq lof-aer lawq, yawqha navluf maqgar dovni heupov oe naeqlaf yawq de arlawq. Jawrjir-eu artaf yurhoer mrjawr jeq khawf jav mirnae lawq. Aqjeq mirnae nga nar heupov maqmr jawr nar, aqkar pov yamawr coer ngae aqdui ha mrjawr aryamq heulof maqpar jav mae arlawq. Jawrjir deuq ngar ngar jeq, saqbof artaf yurler gar nae lidav gar nae yayawf gar nae ghawqmya jeq yale hmq mirnae lawr. Teumirnae maqmr jawr nar arsaq gar yawf ir ngae yur ngae, yawduimaf-aer coeqdanq coeqduq lar jeq jav arlawq. Par mr jawr khawfni, par lavlaeq lar jeq khawfni jav nya mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha navluf kurcawq ma. Heupov arlawq, nyiqshawq sarpaeq ngar nar tiqkawv lof-aer mawrjoe ma de arlawq aqyuif aqnyir deuq de. Tiqkawv lof-aer mawrjoe-awr dawqcar carjawr-awr nae, mrjawr carjawr ma laer khawfni kurcawq ma arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae heugar nae nar tiqkawv aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif nar, ngar aqjeq garkawv yurlaf nga laer aer nar arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf ir kar, ghaq yurgeuf ir ma arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq heu nar, aqdui ha ardeuqbae nae laer ghaq yurgeuf laf heu nymr-aq 104 keuv ir keuv mae arlawq. Nymrcif nar, zaqmiq aqbur zaqguq 10 ghaq garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma. Garkawv kawv nar arlawq, yawqjawr nav aer lof-aer Kalizaq mur lafkhoer khawfni ghaq bif-eu garkawv yagaq taef-a arlawq. 16 16 lawr, yaqmiq aqbur 10 ghaq nar 16 16 laer nar bu noeqdov ler nga lawr lawr. Aqjeq ya laeqhmq-eu aqjox yaghae aqjox pyeuflar garkawv myavmyav tiqpav siqnya dzeur-eu deuq khawfni jawr taef-a lawr. Aerkhawfni nymrcif aryaq yawnymr lafkhoer tiqkawv lof aqdui ha ghaq par yurgeuf lar ma arlawq. Yaqmiq aqbur zaqguq 10 ghaq garkawv nae tafler-awr nae garkawv kawv nar aqgar anr nga laer aer nar, Maqtaeq deuvma 25 deuvyaq 1-anr nae 13 lafkhoer anr mae arlawq. Maqtaeq deuvma 25 deuvyaq 1 nae 13 lafkhoer yaqmiq aqbur zaqguq 10 ghaq garkawv nae tafler-awr nae, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ir ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq de, tiqkawv lof-aer gui ma arlawq, tiqkawv lof-aer gui ma. Zaqmiq aqbur zaqguq 10 ghaq danqdzaq ir-eu laer oermr bar-eu gar ir-eu uqcif paw-anr tsaq-euq mirnae, yawqghaq navluf tserkhmq ciq-awr ir-euq mae. Danqdzaq ir-eu laer ghae-eu zaqmiq aqbur heu 10 ghaq-euq lafkhoer, yasiq tsawrganr anr-eu ngaq ghaq tserkhmq ciq ghae-eu uqtaf, tser ardzaeq khawf yurghae-euq mae. Aerkhawf, yasiq tsawrganr maqanr-eu ngaq ghaq tser ardzaeq maqyurghae-aq. Gar gui-a ngae lawr. Yaqmiq aqbur 10 ghaq, 10 ghaq gar nae-aer ngaq ghaq-aq, 10 ghaq luf ardanqbae 10 ghaq luf tser anr mae de lawr. Ardanqbae ngae-aq 10 ghaq luf tser anr mae. Aerkhawfni, aqgar beugar ir ngaq laer aernar, yasiq tsawrganr anr-eu maqanr-eu gar nae beugar ir nga. Aernaeq nar-aq, tserkhmq lafkhoer tser anr khawfni, aer ngar, nymr tser jir nar saq-ar nga laer noeqdov-awr nae, ardzaeq yur nae ir-euq ngaq ghaq hawr-eu, tser ardzaeq maqyur ni ir-euq ngaq ghaq lof beugar taef, beugar ir nga lawr, beugar duidui nga. Arciv taef mr-eu ghawqmyani beugar nga lawr. Aqjeq mirnae nar, yawqghaq navluf tser anr mirnae, tser anr nae aqnyir laer noeq nae ir-eu deuq khawf jawr-eu lof-aer, ardzaeq jir nar laer noeq nae-aer, ardzaeq yur nae ir-eu deuq khawfni anr nga lawr. Ngaq ghaq, ngaq ghaq. Arciv par gui tawf-eu ma lawr. Zaqmiq aqbur-eu 10 ghaq sheuqlaf ler-eu yawkawr-aer maqkeuv lar-euq mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq heudeuq yuqyoer ngeur lar-awr yufkhav jir-euq mae. Saerghanr caelar ngae, miqyaq sheuq-eu laer yawshuif oekeuv-euq mae. Zaqmiq aqbur zaqguq deuq yawqha danqdzaq ir-eu laer ghae-eu ghaq-anr halaf lar-awq laer kur ngae, zaqmiq heudeuq cawqtur-awr, yawqha-euq tsirkhmq yawqha lavdov-euq mae. Heugar-aer laer aermawf nya lawq, oermr bar-eu laer danlar taq-euq yaqmiq aqbur 10 ghaq. Nar-aq, oermr bar-eu heu nga nar, aqdui ha oermr bar-eu, aqdui ha oermr bar garkawv arciv sharnoeq ir ma lawq. Oermr tiq hmq bar-eu laer nar beu maqawq mir-a lawq, ghawqmya jeq ya laeqhmq mir-a lawq. Nar, oermr bar-eu nar beu, aqdui ha oermr bar-eu nar beu, uqbya paw nav-anr paw laeqhmq nga khoer-a lawq. Aerkhawf ni heugar, zaqmiq aqbur 10 ghaq, zaqmiq aqbur zaqguq 10 ghaq heu garkawv nar, oermr bar laeqhmq heu nar, nav-anr paw maqngeur-a lawq. Uqcif paw nga. Uqcif paw, oermr bar gharduq danqdzaq ir-eu laer danlar taq nga. Zaqmiq aqbur heu 10 ghaq luf-awr, Danqdzaq ir-eu laer danlar taq-awr nae, oermr bar khoer aqgeu ngae yaq nga nar, uqcif paw nga jeq, aqyuif aqnyir uqcif paw. Nar, sharnoeq-awr saer lawq, aqdui ha oermr bar-eu laeqhmq nar beu, navlanr paw meuq nar maqlaeqhmq beu, uqcif paw-aq oermr bar laer-aq maqjav beu lawq. Aernae heugar zaqmiq aqbur 10 ghaq garkawv heugui ngae tiqjawr, oermr bar heu tiv uqcif paw nga. Uqcif paw mirnae maqmawr lar-eu mirnae lawq, ya laeqhmq jeq ghawqmya jav nga lawq. Nar, laflaf nae-aq yawma ma laer laeqhmq nae ya ir-eu jeq nar cirkhmq nga. Nar, cirkhmq khoer lawq, aqdui ha cirkhmq-aer dov nar cir maqanr nar-awq maqdov nya-eu mirnae lawq lawq. Cirkhmq teu cir anr nae maqnar maqdov nya-eu mirnae, cir yaqdan nga. Nar-aq heu 10 ghaq luf, aqyawfmaf awqsoer aer lof-aer cirkhmq heu yur nae ir ngae-aq, 15 luf 10 ghaq luf cirkhmq 15 luf cirdanq mae. Cirdanq mae de. Tiqkawv lof-aer cirdanq-eu cirkhmq ciq-awr nae ir-euq mae. Aerkhawf ni awqsoer aer lof-aer lawq, nymrcir jir nar saqlar nga laer noeq-awr nae, cir arjeq yur ghae-eu ngaq ghaq hawr-eu, cirkhmq heu-aq cir tiqbyan danq mirnae tiqjeq maqngeur laer noeq nae, yur ghae ngaq ghaq laer khawf ni aernya nga lawq. Aernaeq yaerbof lafkhoer nar, cir jir nar laer noeq nae yur-aq heulof nar maqbof-anr taq-a lawq. Heu-aq ngaq nae noeq aermawf geuf. Aqdui ha tiqjeqpaq lawq tiqgar paw ir-eu laer nar beu, ya laeqhmq ngae tiqjawr, arjaeq yur ghae maqngeur mae noeq nae, arjaeq dawv-anr jeq khawf jav-awr nae, tiqdawq nav tiqjeq maqngeur laer noeq-aer nae, maqdawv-anr ni ir ngae tiqjawr ghawqmya jeq saqlar khawf ni ya tanqpuq-awr taef-a lawq. Khoerlof-aer dur nga lawq. Nar heu, zaqmiq aqbur heu 10 ghaq luf ir ghae nga. Oermr bar-eu, aqyawfmaf 10 ghaq luf oermr bar gar danlar taq-euq mae de. Oermr bar gharduq danlar taq-euq, yawshuif oe gar dawq taef-a. Miqshuif-eu 10 ghaq luf oermr bar danlar taq mae. Aqyawfmaf nuima dawqtawv danlar taq-awr nae, cirkhmq khawf ni danlar taq. Maqdanlar taq, cir tiqpawf maqanr cirkhmq maqngeur-a lawq. Maqdanlar taq maqnga, danlar taq mae. Nar zaqmiq aqbur heu 10 ghaq yawshuif ghaq sheuqlaq le gar dawq ngae tiqjawr, dawq dawr dawq nar maqoeq ghawqmyanrni dawq keuvlaf mirnae aqjeq ghae lar nga nar aqyawfmaf yuqyoer ngeur lar nga. Yuqyoer ngeur lar ngae tiqjawr 10 ghaq luf yufkhav mae de. 10 ghaq luf yufkhav mae. 10 ghaq luf yufkhav jir ngae tiqjawr, saerghanr caelar ngae nar beu, uqcif paw ngaq nae noeq nar-a lawq, tirkeu laer khawf aer nya dur, 12 mawr 1 mawr jeq-aer teu ngae, ardzaer yufkhav kuir taq ngae khoerngae lawr. Khoerngae nar, miqyaq sheuqlaf le-eu laer yawshuif ghaq oe nga. Yawshuif ghaq oe nar haeq laer gur nga. Yawqha yaqmiq aqbur zaqguq deuq, yawqha danqdzaq ir-eu laer ghae-eu ghaq-anr halaf lar-awq. Halaf lar-awq. Aqnar danlar daf de yawshuif oe mae de laer nar beu, halaf lar nar beu, ya ha ler nga lawr lawq oe-awq de laer lawq. Heungae zaq-anr cawqtur laf ngaq 10 ghaq luf, cawqtur laf sawq nar, ngaq ghaq-eu cirkhmq khoer lawq, 10 ghaq luf tafler cir jir mae de. Haqgar khawf dur ler mae. 10 ghaq luf yufkhav-awr, 10 ghaq luf cawqnoeq laf-awr, 10 ghaq luf cirkhmq khoer tafler jir taq-euq mae. Oe danqbae ngae-a lawq, oe deuq danqbae ngae 10 ghaq luf cir danq mae de. Ardzaeq yur nae oe khoer, ardzaeq maqyur nae oe khoer. Nar-aq, yufkhav-eu 10 ghaq jir tiqkawv lof dur ler mae. Nar-aq, yawshuif-anr halaf le-awq laer aer ngae tiqjawr, noeqlar-awr nae-aer, turlar-awr nae-aer, cirkhmq cir maqdanq khoer jir, 10 ghaq luf cir maqdanq pyeuf-ir mae. 10 ghaq luf cir maqdanq. Aerkhawf ni, aqjeq ghae nga laer nar, guitawf ghae ma. Ngar guitawf ghae ma de lawq. Khoerngae yawqghaq navluf cirkhmq-anr danq cir dovjir-euq mirnae, cir ardzaeq laeqhmq laf-euq zaqmiq aqbur zaqguq ngaq ghaq, cirkhmq-anr cir saev anr-eu mae. Aerkhawf, yaqsiq tsawrganr maqanr-eu cir ardzaeq maqhaer, maqlaeqhmq lef-eu zaqmiq aqbur zaqguq ngaq ghaq, cir jir-awr, aqyawfmaf-euq cirkhmq mi irluf-eu mirnae, aqyawfmaf cir ardzaeq laeqhmq lef-eu khoer ngaq ghaq-anr aernaeq-eu, Ngamaf-euq cirkhmq mi irshaw-iq mirnae, nawmaf-euq cir uicuiv bifnaeq laf-awq. Aerkhawf, cir ardzaeq laeqhmq lef-eu ngaq khoer ngaq ghaq aer-eu, Ngamaf-euq gharduq maqngeur-a. Nawmaf-euq gharduq maqloq-eu paq. Ngamaf-euq gharduq maqngeur-a. Nawmaf-euq gharduq maqloq-eu paq. Nawmaf cir anq tsawrhaq jawr-eu gar zeur ir-awq. Ngamaf gharduq taef mr-eu, ngamaf gharduq khawf maqloq mirnae nawmaf gharduq khawf maqloq. Aermawf-eu jeq nar, cir heu lawr aqyawfmaf yawkhav-euq gar noeqlar ngae tiqjawr, cirkhmq khoer mir ir keuvlar nga. Awqsoeq haer-eu aerjeq aerlaeq nga lawr, tafler jir nmr maqngeur nga. Mir ir keuvlar nga. Mir ir keuvlar mirnae, yawshuif oekeuv mae de laer gur nar ngaeq-aer oekeuv nar ngae, aqyawfmaf cirkhmq-ir mir ir taeqtaeq mir ir taeqtaeq mirnae lawr. Mir ir taeqtaeq mirnae, cir ardzaeq yurlaf-euq yaqmiq aqbur khoer ngaq ghaq-anr shar nga. Or, ngaq-anr cir arciv bifnaeq laf laer lawr. Nawmaf cir khoer arciv bifnaeq nar, khoer ngaq ghaq jir aerjeq aernaeq nga nar, or, nawmaf-anr cir bifnaeq nar ngaq cir maqloq le mirnae, cir anq tsawrhaq jawrgar yeur ir-awq laer aernaeq nga. Nar, tafler mirkhaq jir jir maqngeur nga lawr. Mir ir keuvlar-euq nar, mir ir keuvlar khoer nar, ardzaeq yurlaf khoer ngaq ghaq nar beu aqyawfmaf cir saeqlanq nar beu miqdzaq cirkhmq khoer-aq nyaef lar nga lawr lawr. Nar, aqyawfmaf parbi naeq nar nymr aqyawfmaf maqloq-aer nar khanqlanr mirnae maqbif naeq nga. Teumirnae, cir ardzaeq maqyur laf deuq nar-aq, cir anq tsawrhaq jawrgar irdov-awr nae caev-awr nae yeur ir-eu nga. Nar yeur ngaejawr, cir ardzaeq maqlaeq hmq laf-eu zaqmiq, yasiq tsawrganr maqanr-eu zaqmiq aqbur zaqguq khoer ngaq ghaq, cir zeur irluf ngae miqyaq sheuq-eu deuq oekeuv-awr, laeqhmq taq-euq zaqmiq aqbur zaqguq khoer ngaq ghaq oermr bar-eu gar urler-awr, larghov piqtaeq-euq mae. Cir zeur ir-euq khoer ngaq ghaq ghoflar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr larghov pannaeq laf sher. Larghov pannaeq laf sher. Khoerngae, miqzaq sheuqle-euq khoerdeuq aer-eu, Ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya. Khoeruqtaf, aqyawfmaf maqganr-eu zaqmiq aqbur khoer ngaq ghaq-anr larghov maqpan naeq-a. Aqyawfmaf cir maqlaeq hmq laf, cir ardzaeq maqlaeq hmq laf, yaqmiq aqbur khoer ngaq ghaq arlawr, cir yeur ir laer ir ngae tiqjawr, sheuqlaf le-eu laer halaf le laer oe-euq khoerdeuq lawr. Zaqmiq aqbur laeqhmq nae danlar taq khoer ngaq ghaq-anr mawr-eu mirnae tiqpov taef sheuq-eu nae ir nga. Sheuq-eu nae ir-awr nae, oermr bar deuq-anr sheuq-anr le nga lawr. Oermr bar deuq-anr sheuq-anr le nar beu, larghov piqtaeq nga. Nar piqtaeq ngae tiqhae nar, cir yeur ir-eu khoer ngaq ghaq ghofkeuv lar-awr nae, larghov piqtaeq taq mirnae lawr. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf-anr larghov pannaeq laf sher laer aer ngae tiqjawr, khoerdeuq aqjeq aerkhawf naeq nga nar, Ngar nawmaf-anr maqsiq. Ngar nawmaf-anr maqsiq nya nya. Khoermirnae larghov jir maqpan naeq. Aqyuif nyir deuq, garkawv kawv tafler-awr nae tiqkawv lof yawnyir ghaq yurgeuf laf ma. Yasiq tsawrganr anr-eu hawr yasiq tsawrganr maqanr-eu, aqdui-aq daefzir lafkhoer nymr sarkar-anr yaq nar lawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu deuq khawfni, heu lafkhoer nae khawfni beugar duidui aqjeq nga laer nar, Miqyaer nae aryamq maqyur-eu, yaerbof maqgeu, yawqha daefzir lafkhoer Miqyaer dawq maqanr nar, aqdui-aq maqlaeqhmq taq nar lawr, haeq heu ngae smr nga. Aermawf jeq, tiqdawq lawr nar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf ma laer aer gar nae-aer, khaqmae taer ngaeq-awr nae nuima lafkhoer nae maqhageuf-eu deuq khawfni jawr mae lawr. Arsaq saq-ir ngae, yawqha Yeqsur Kali hageuf ma laer aer-eu khawfni, khaqmae nae taer ngaeq-awr nae uqduq nmr lafkhoer taev siqnya taq-awr nae nuima lafkhoer maqhageuf nar, arsaq saq-aer ngae yawqha daefzir heu, Yeqsur Kali nae-aer oermr bar gar maqya le anr nga lawr. Teumirnae cir heu nar, tiqjir dzaq-aer nar cir heu nar, yawshawr saflar khawf toeqmaeq-a laer khawf aer mae lawr. Nar peu, aqdui-aq daefzir lafkhoer yawshawr saflar, Yeqsur Kali hageuf nae-aer yawshawr saflar dzmqdef nae yawshawr saflar ha sheuqghae ngae tiqjawr, yawshawr saflar lafkhoer aqdui-aq bartirsaq anr nae hageuf-awr nae yawshawr saflar sheuqghae maeqnan canq tae ngae tiqjawr nan nae, aqdui-aq Miqyaer nae-aer cawqcawq taf Miqyaer yaerbof yaerdawq heugui guiqlanq shar lafkhoer ghaq yur ngae tiqjawr, tiqnan keuvlar ngae, aermawf-eu jeq, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf ka le ngae, nawr ngar danlar taq nae jav deuq, Yeqsur Kali lafkhoer jan-awr nae Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur-eu Miqyaer-eu dawq narhaq-aer Yeqsur-eu maeqnan canq tae-aer yawqha nav daefzir tafler le anr nga lawr. Aerkhawfni, aqdui-aq daefzir lafkhoer tser yaf ngaq ghaq khoer nar, Yeqsur Kali jan ma laer aer gar nae uqduq nmr lafkhoer taev anr nae-aer yawqha khardaef, ngar Yeqsur Kali hageuf dzeur ma laer lawr, Yeqsur Kali hageuf nar ghaq ma laer, tiqjeq teu nar, guiqlanq shar-eu ni แค่ธรรมดา yaerbof khawf maqgui aqcawq ngaeq gar heulof taef daef-eu deuq dijawr taef-a lawr. Heulof taef daef deuq maqmar dir, nawr ngaq daefzir Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf nar, yaerbof yaerdawq gui Miqyaer nae aryamq yuf guiqlanq shar-eu heu-aq, tiqghaq kartir kartir nae khaer-eu maqloq-a lawr. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer nae aryamq yuf guiqlanq shar yaerbof gui-eu taq, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-euq mirnae, aqdui daefzir kakhof naeqlaf heu-aq, nawr ngar yaerbof gui guiqlanq shar Miqyaer nae aryamq yur-eu taq gaq-eu mirnae janr taef mae. Gaq-eu mirnae, yawjeq majeq aqdui ha yawqha tiq ghaq paq-anr gaq-ir nar beu khoerghaq-anr taef noeq mir-a lawr. Yawqha ler ngae khawf noeq, Khoerghaq naeq-aer yamawr joer nar khawf noeq arlawq. Myavmyav tiqpav nuinoeq khoer khoerghaq jawrgar taef-aer jav mya lawq. Aqdui ha Miqyaer, aqdui ha-anr gaq jeq Miqyaer khawf tov lof ghae jeq nga aqyuif aqnyir deuq lawq. Miqyaer aqdui ha-anr jeq ter gaq-eu mirnae, nan-anr nae Miqyaer nawq ngaq garkawv noeq, nawq ngaq garkawv sharnoeq, aqjox cawba naeq paq nga, aqjox janrnaeq paq nga, aqjox bifnaeq paq nga laer Miqyaer yawqjawr navluf noeqnoeq jawr dur arlawq. Aqjeq mirnae nar, aqdui ha khawf yawqha gaq-eu ghaq garkawv sharnoeq sher lawq. Yawqha ya-eu navmaqtser bif mawf nya. Yawqha bifnaeq mawf, zeurnaeq mawf, maqanr khawfni lavanr nae lawr, maqjav khawfni lavjav-awr nae janrnaeq mawf, bifnaeq mawf. Or, noeqmawr saef mya laer, noeqmawr saef mya laer dawq tiqdawq ngaeqlaf nmr khawfni ghaqmyav or-e laer khawf noeq, nuinoeq gar taef jav mae lawr, yawqha gaq-eu ghaq nar beu. Heulof-aer durni, Miqyaer khawfni nawq-anr ngaq-anr jeqhu gaq-euq yaerbof lafkhoer Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-euq mirnae, aqdui Miqyaer-anr gaq khof-eu lawq. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq mirnae laer, Miqyaer sher, nawq ngaq arnavni noeqgaq noeqgaq jawr nga arlawq aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq laeqhmq naeq paq nga heu laer lawr. Aerlef nar-aq, nawq ngaq daefzir Miqyaer gaq-awr nae, Miqyaer dawq narhaq narhaq cantae ngae tiqjawr, Miqyaer guiqlanq teu keuv nga. Byankhar irgar keuvni keuv nga. Aermawf jeq aqdui ha, yawqha gaq ghaq gharduq tiqbyan tiqlof janrnaeq mawf, aqyawf maqsar khawfni janrnaeq mawf, aqyawf tiqjeq maqaer khawfni siqnya siqnya nuima lafkhoer lawr siqnya siqnya janrnaeq mawf. Aqdui ha daefzir lafkhoer jir Miqyaer jir arlawq. Aqdui ha Miqyaer aqyawf naeq-aer dawq ngaeqcawq, guiqlanq shar taq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq jeq kur mae arlawq. Yaerbof gui Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq, guiqlanq shar Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq, Miqyaer nae aryamq yawteu ngaeqcawq ngae tiqjawr, Miqyaer garkawv sharnoeq ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif, Miqyaer nae aqdui-anr guiqlanq bifnaeq heu byankhar gar nawr ngar zaqmawr nga arlawq aqyuif aqnyir deuq. Nar heu, zaqmiq aqbur-eu 10 ghaq arlawq. Oermr bar-eu 10 ghaq luf danlar taq lof khawfni ngaq ghaq yale anr taef arlawq. Jar-ir ngaq ghaq daefzir hawqtsawr tsawv-aer hawqshawr shaq-aer arlawq. Aqyawfmaf cirdanq mae de ardanq bae ngae. Ardanq bae ngae aqdui-aq nawq ngaq daefzir jir arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf ma laer ngae jawr, or, lurghaq caer ghaq laqkhaq caer yaerbof guiqlanq shar ardanq bae ngae, or, ตื่นเต้น ma. Laqkhaq caer Miqyaer nae aryamq yawq taef. Aerkhawfni tiq ghaq keuv-ar nya-aer, miqdzaq khoer gar mir-aer mawf jav cir khoer lawq. Cir khoer jir-awr, miqdzaq khoer shirkhav artiv-anr keuvle-euq lawq. Zaqmiq aqbur heu ngaq ghaq lof-aer, 10 ghaq luf noeq yawkhav noeq lar sawv nar hae, miqdzaq khoer shirkhav keuvlar-euq cir cir keuvlar-euq. Aerkhawfni, cir ardzaeq laeqhmq laf-eu laer aer ngae heu-aq, aqdui ha daefzir lafkhoer yawqha teq-ir mya ghaq baq baq-ir mya laer ngae tiqjawr, yawshawr saflar-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer cir heu-aq uqshoe aer ma lawq. Yawshawr saflar khawfni toeqmaeq jeq khawfni ngeur mae laer. Yawshawr saflar-awr ngaq-anr cawba naeqlaf. Maqpar ghaqler mya, noeqmawr nya heughaq-anr noeqgaq nya, noeqgaq nya. Aqyawf ngaq-anr noeqmawr luf mae laf, aqyawf ngaq-anr gaq mae laf Miqyaer-or laer aqdui ha noeqgaq lar taq-eu heu, maqpar bae ler mya, ngaq nuinoeq heugar nawr cawba naeqlaf laer, yawshawr saflar-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer shar ngae siq-awr, yawshawr saflar cawba naeqlaf mae lawq. Nuinoeq heugar nae gheudov naeqlaf, nuinoeq khoer balance aer lawq, lavtsaq nyani, yawshawr saflar nawq-anr ngaq-anr miqdzaq par jiq dov naeqlaf. Aermawf jeq cir lanq naeq. Teumirnae aqdui ha lawq, cir heu mirkhav-ir keuvlar mya laer nar, ardzaeq pyeuf-eu arlawq, yawshawr saflar ghaq-anr ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer nae aryaq yur, Miqyaer car jaceuq, Miqyaer nae guiqlanq shar, Miqyaer-eu yaerbof gui, Miqyaer nae aryaq yur ngae tiqjawr, miqdzaq khoerdov khoflar-awr nae, aqdui ha daefzir lafkhoer maeqhu paw parle ganr nya nga. Ghawqmya jeq gardzaq garkawv javlar ngae heu-aq, yawqha gaq ghaq garkawv arlawq, yawqha piq-aq yawqjir lafkhoer khawf muiq nya, yawqha zaq-anr gaq khawf muiq nya, yawqha miqsawr yawqha gaq khawf muiq nya, nar yawqha ghoercawq arlawq, yawqha cawq gaq khawf aqgeu jeq gaq khawf. Aerkhawf ni heugaq jeq heunav maqtser huiq jeq agape Miqyaer gaq jeq arlawq. Miqyaer gaq jeq nae gaq nya aqdui ha heu kharbae maqpyeuf ni, aermawf-eu jeq-aq, yawqha yawqjir lafkhoer gharduq khawf muiq-a, yawqha miqsawr yawkaq khawf muiq-a, yawqha zaq yawkaq khawf muiq-a. Miqyaer-euq gaq jeq nae gaq nar, nuima nuitaeq nuicar car khanqlanr jeq heu lawr. Miqyaer-euq gaq jeq nae bisheuq ghae bi ur lawr nar, aqdui ha khanqlanr jeq heu dawqtawvluf Miqyaer anaeq mirnae, aqdui ha khanqlanr khanqlanr maqghae ni Miqyaer hawteq nae hawpir nae hawsav naeq nga. Teumirnae gaq heu yawlaeq mae laf nar yawlaeq laer aermawf maqngeur lawq. Gaq-awq-a, khoernav maqtser Miqyaer gaq jeq-anr hageuf Miqyaer gaq jeq nae gaq nar ngae jeq arlawq, aqdui ha daefzir lafkhoer ghoer nya gaq nya dzaeqlar-eu arsiq ghoeq siq arlawq, gaq-eu ardanqbae siq heu siq le nar, jar-ir yaef siq taq, gaq-eu lafkhoer byanlar jir nga arlawq. Nar teumirnae oer mr bar-eu laer aer ngae tiqjawr yawqha maqgaq-eu tsawrhaq naeq-aq oer mr maqbar mawf-a arlawq tiq ghaq. Aerkhawf ni, tiqdawq nar nmr haeq laejav nga, aqda ma katir nae oer mr bar khawf jav, tiqdawq nar yawqha maqgaq khawf ni yabar khawf jav laer khawf ni ghawqmya jeq, aqdui ha yagaq yamawr ghawqmya lawq. Aerlef nar, 100% 100 yaqgaq nmr narhaq nar, yawqha gaq ghaq naeq-aq oer mr bar mawf mae lawq. Aqsur maqshir tiqshir daefsaef mawf mae. Teumirnae ghaq bif mawf mya aqyuif nyir deuq, yawqha gaq-eu ghaq nymr yawqha gaq ghaq nae tiq ghaq tiq gar yajawr lawr khawf ni, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer gaq-awr Miqyaer lafkhoer anaeq-a lawq. Tiqnan-aq Miqyaer aryamq tsaqlar nae yamawr dzoer taef-a. Nar yawqha zaq garmawr kaq gar jawr nga, yawqha nae maqbi jawr ni garmawr kaq gar bi jawr taq mirnae yawqha zaq-anr khanqlanr gaq mirnae lawr, aqda aqma pyeuf mirnae gaq mirnae khanqlanr yawqha zaq-eu deuq heu khawf ni Miqyaer-aq lafkhoer anaeq-a lawq. Miqyaer-or, ngaq-euq zaq nawq nae bifnaeq laf-aer zaqmiq yaqyo heu khanqlanr jeq dawqtawvluf nawq-anr bifnaeq ma laer lawq. Miqyaer hawtiq hawpir naeq mae. Nar yawqha miqsawr yawyaq yawkaq maqaer, arlawq, yawqha yawqcir lafkhoer yawqha maernmr, aqda aqma maernmr yawkaq gaq-eu jeq heu aqyuif huiqdzaeq dzaeq nga lawq. Nar oer mr bar ngae dzaeq arlawq, yawqha gaq-eu ghaq nae oer mr bar mawf-eu-aq, yaqmiq aqbur gharduq khawf yaqyuif aqli gharduq khawf aqyuif huiq mae arlawq. Aqyuif huiq jeq pyeuf mae. Khoernav maqtser Miqyaer-euq gharduq jir aqyuif huiq-eu jeq pyeuf. Heu aerlef nar, oer mr bar gar heu yaqmiq aqbur jir-aq, nawq ngaq daef Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer nawr ngar tiqnan yatanq puq-awr oer mr bar gar ya yawbui hmq-anr yale anr mae lawq. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali nuima lafkhoer jan-anr nae maqhageuf taq-eu tsawrhaq tiq ghaq oer mr bar gar maqya le anr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu nymrcif laer ghaq bif mawf nya. Nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq nar, nuima paw nae Yeqsur Kali hageuf-awq arlawq. Nar, heu cirkhmq heu maqmir ir ni arlawq, yawshawr saflar nawr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Teumirnae arlawq, aermawf-eu jeq nar, aqkanr tiqnan larghov pitaeq nae nawr ngar hawshar shar yaghae-a arlawq. Yeqsur Kali-anr jan-anr nae hageuf dzeur deuq daefzir-aq arlawq, Yeqsur Kali naeq-aer yajawr le-awr oer mr bar gar ya-anr ni. Aerkhawf ni maqhageuf deuq tsawrhaq gharduq nar nmr-aq, nymr jeq nan maqgar ir-a siq arlawq. Nuima paw-anr nae-aer Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf-awq laer aqyuif nyir deuq heulof ghaq bif mawf mya. Teumirnae tiqdeuq nar nmr narhaq dawq narhaq jeq dovlar taef-awr saqlaq ma-awr laer, yawqha gaq ghaq nae-aer maqya joer ni, jarciq ghaq nae-aer danqdzaq ir-awr, aernae, ghawqmya khof ghae nae yawqha bi danqdzaq ir-eu-aq, maqpar jawr ni lawr. Ghawqmya khof ghae nae yawqha gaq ghaq nae-aer mawrjoer nae bardzaq-awr nae daefsaef deuq khawf ni jawr mae lawr. Tiqgar nav ngar garkawv tiqkawv yagaq le lawr. Aqyawfnyaf lawr, aqbur aqli heu nyiq ghaq gaq nga, gaq yaf nga, dzeurlaf ngae lawr, gaq yaf-anr nae. Aerkhawf ni, tov lof-aer Miqyaer nuima maqtsaq, gaq yaf khawf ni Miqyaer nuima maqtsaq laer noeq-aer nae-aer, tiqghaq tiqgar lawr tiqghaq tiqmeuq ir nga. Arnyaf daefzir-aq maqpyeuf ler-a laer lawr, maqpyeuf ler nya laer nae tiqghaq tiqmeuq jawr ir nga, ghawqmya khof kar ir nga. Aqyawf khawf ni danqdzaq ir, aqbur khawf danqdzaq ir, aqli khawf danqdzaq ir. Aerkhawf ni, ghawqmya khof kar ir-awr nae-aer, nyiq ghaq luf lawr. Aqbur-aq danqdzaq ir-eu khaqdzer-aq ghawqshir, aqli-aq danqdzaq ir-eu yaqmiq-aq ghawqshir ngae tiqjawr aqyawfnyaf maqpar danqdzaq par ni lawr. Tov lof-aer daef-ar nae tiqnan keuvlar nae parya mawrjoer nga. Parya mawrjoer ngae tiqjawr, dzeurlaf ngae gaq yaf-eu jeq jav nga lawr lawr. Aerkhawf ni, aqyawfnyaf par mawrjoer khof ngae-aq, Miqyaer tov parbi joer naeq mae lawr. Arkhof arciv khawvlar lof khawf ni lawr. Nar jaiq tiq kur nav beu jaiq tiq, jaiq tiq kur nar aermawf gaq jaiq aqbur aqli nar, aqyawfnyaf jir gaq gar nae or, maqpyeuf ler nya laer, nyiq ghaq luf jacaq-awr nae ghawq nga. Cawqcawq gar nae de, ghawq-awr nae tiqghaq tiqmeuq ir or, aqyawf khawf aqyawf gar mr, aqbur-aq khawf aqbur-aq gar mr, aqli-aq khawf aqli ghaq gar mr nae-aer, tiqghaq tiqmeuq jawr nae gar mr nga. Ghawqmya khof, 10 khof dzaeq, 10 khof dzaeq, 15 khof aerghaq kar ir-awr nae gar mr-eu jawrduq tiq hmq mawr khof nga aqyawf. Mawr khof ngae tiqjawr aqbur-aq khawf ni maqdanqdzaq ir, aqli-aq khawf ni maqdanqdzaq ir jawr ngae tiqjawr, khoerngae keuvlar nae hawr Miqyaer aqyawfnyaf-anr parbi parmawr joer khof nae, nar aqyawfnyaf daefzir Miqyaer nae parbi joer mae nae, heupov-aq siqlar nga Miqyaer nae bi joer nae lawr. Laqkhaq tiq caer gaq-eu mirnae lawr. Arsaq saq-aer ngae yadanqdzaq. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq gaq jeq garkawv heu aqnymr sarkaq-anr ya ngeur jeq ghawqmya jeq ya tanqpov ghawqmya jeq yagaq mya lawq. Aerkhawf ni nawq-euq gaq jeq nar aqgeujeq lof-aer maqsiq, ngaq-euq gaq jeq hawr nawq-eu gaq jeq nmr maqdur ler-eu paq lawq, yapuq yamawr maqdur ler paq. Tiq ghaq lawr nar, Miqyaer maqsiq nya mirnae, Miqyaer maqsiq nya mirnae ghawq-awr maqpyeuf ler nya laer lawr. Kalizaq maqngeur deuq nae maqya danqdzaq-aer laer yamnae ghawq-awr nae danqdzaq ir-awr, aerkhawf ni parya mawr joer ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae daef ngae tiqjawr teulof tanqjoer deuq khawf nya ghawqmya jeq yagaq mya lawr lawq, gaq jeq garkawv nae tafler-awr nae. Nar oermr bar dzaq deuq tiq ghaq tirghaq-awr maqgaq khawf ni yadanq nya-aer aqjox lawr khawf ni arlawq aqyuif nyir deuq, oermr bar-eu laer aernar yawqha gaq ghaq nae yawqha navluf mawr joer mawf-awr bar mawf-awr nae maqshir tiqyir daefsaef mawf mae arlawq. Aerkhawf ni nymrcif haiq laer ghaq bimawf nya. Miqyaer-anr gaq-eu jeq heu, Miqyaer nawr ngaq-anr jeqhu gaq-eu mirnae, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf ngae tiqjawr Miqyaer lafkhoer nuijan anr-eu lawq. Nawr ngar aqsur ghaq-anr gaq khawf ni, yawqha yawqjir lafkhoer khawf muiq-ar, yawqha zaq khawf muiq-ar, arlawq yawqha gaq ghaq khawf muiq-ar. Nawr Miqyaer-anr jeqhu gaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr nae hageuf nar, Miqyaer gaq-eu jeq heu hageuf dzeur ngae tiqjawr, nawr gaq-eu jeq deuq hawq ni Miqyaer-anr aryamq tsaqlar nae, Miqyaer nawr ngaq-anr laeqhmq naeqlaf mae. Aermawf jeq-aq, miqsawr ya yawkaq-eu navmaqtser gaqnya dzaeqlar-eu ghovshaw nya dzaeqlar-eu lawq. Nar yawqha-iq zaq hawr aqda aqma yawkaq khawf ni, Miqyaer gaq jeq-anr hageuf ngae tiqjawr navmaqtser gaqnya dzaeqlar-awr nae, zaqdeuq-anr lawr Miqyaer-anr garma canni maeqnaeq tsovnaeq nya lar-eu uqtaf, yawqha-euq gardzer gartaw jawr-eu tsawrhaq khawf ni gaqnya lar-awr nae, yawqha tsawrjeuq-anr khawf gaqnya uqtaf, aqcawq tsawrjeuq khawf ni Miqyaer gaq-eu jeq nae gaqnya lar-eu. Teumirnae, nawr ngar Yeqsur Kali hageuf-awr nawr ngar taef-aer mqtav mirkhanq-anr le maqngeur. Yawqha gaq-eu deuq khawf ni arlawq, Yeqsur Kali hageuf-awr mqtav mirkhanq-anr jawr-ar ni, nawr ngar guiqlanq shar-eu lafkhoer mrkar-euq laer aqyuif nyir deuq heulof kurcawq mawf mir-a arlawq. Yawqha gaq-eu ghaq laer nar tiq ghaq taef maqngeur lawr, yawqha gaq-eu deuq ghawqmya jawr-a lawq. Tsawrjeuq, yawqha tsawrjeuq khawf ngeur, aqcawq tsawrjeuq khawf ngeur, haeqsaer maqjan jawr, Yeqsur Kali maqhageuf deuq tsawrhaq daefzir sharnoeq ngae, nawr ngar nawq ngaq nuima deuqlar mir-a lawq arlawq. Yawqha tiqjawr maqmawr haw maqsiq nya tsawrhaq pyeuf lof khawf ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi hageuf mawf mir-a, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf-a aqyawf-euq saflar aqgar ir-a laer nawr ngar siqnya mir-a lawq. Teumirnae, Miqyaer gaq jeq nae gaq-awr nae aqdui ha guiqlanq sharcaw khawf ni geuf nya mae lawq. Yawqha nae sarjax zif-eu nae guiqlanq shar-eu gar, tsawrhaq khoerghaq-euq saflar Yeqsur Kali nae tanqpuq ni, Miqyaer jawrpaw oflar ni, Miqyaer irkanr paw oflar ni, Miqyaer tsawrhaqzaq nuima maqlavpar nya-eu tiqjeq maqjav-a lawq. Aerkhawf ni nawr ngar yajanr-eu gar nar, janr-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu hmq. Teumirnae nymrcif gar yasiq tsawrganr, zaqmiq aqbur, zaqguq 10 ghaq yasiq tsawrganr ngaq ghaq-awr yasiq tsawrganr maqheu garkawv nae tafler-awr nae, arlawq aqyuif nyir deuq, nawr ngar laeqhmq kar-eu, nawq ngaq daefzir laer yasiq tsawrganr-anr zaqmiq aqbur heu ngaq ghaq lof-aer pyeuf kar-eu, Miqyaer nae aryaq yuf, Miqyaer nae guiqlanq shar, Miqyaer yaerbof keuv, Miqyaer nae cawqcawq taf ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer gaq jeq hageuf-awr, Miqyaer gaq-eu jeq nawq ngaq nuima lafkhoer gaq anr le-awr nae, Miqyaer gaq jeq hageuf nae Miqyaer gaq jeq lafkhoer daef nar aqdui ha aqcawq-anr khawf ni gaqnya lar, arlawq aqcawq gharduq khawf ni gaq-eu lafkhoer guiqlanq shar caw naeq nya lar, aqcawq gharduq khawf ni gaq-eu lafkhoer mrnaeq sharnaeq lar nya lar nya mae laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae Miqyaer gaq jeq-anr hageuf-awr nae daef kar-eu laer lawr. Nar garkawv gar nae dzawgeuf jeq nar, Yeqsur tiqpov parya Kali-eu arnan aryaq-anr aqdui maqsiq nya mirnae, yaeqcaeq caeq-awr laeqhmq-awr yadaef-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov oeka ngae aqgeu ngae ya laer maqsiq. Aerkhawf ni nawr ngar laeqhmq-awr, Miqyaer lafkhoer jan-awr, Miqyaer-anr gaq lafkhoer, Miqyaer aerdawq narhaq-awr, Miqyaer nae cawqcawq taf yaerbof keuv, aqjeq gardzaq garkawv lawr khawf ni gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mirnae, Miqyaer nae cawqcawq lafkhoer, Miqyaer-anr gaq lafkhoer aqdui ha maeqhu paw Miqyaer aerdawq narhaq narhaq-aer candav le kar-eu laer, aqyuif nyir heulof-aer ghaq bif lafkhoer ghawq ngeur-awr nae kurcawq jeq ghawq ngeur ma arlawq. Lurkaf deuvma 21 deuv 35 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq maeqshi yawf-eu geur-eu tsawrhaq laer bi sawr ni nawmaf aqmyanluf guiqlanq shar shar yawbui bui jawr-awq. Aermawf-eu jeq-aq, guiqlanq shar-eu lafkhoer yawbui bui daef-awq laer lawr. Nymr-aq saqbaq saqbaq or jeq maqnga laer daef-eu sarkaq aryamq maqpar ngeur mae lawr. Jan lafkhoer guiqlanq shar-awr, jan lafkhoer guiqlanq shar-awr, jan lafkhoer guiqlanq shar-awr yawbui bui-aer daef kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq kurcawq mawf mir-a. Yasiq tsawrganr maqanr lof maqdaef ni arlawq. Yasiq tsawrganr anr lafkhoer Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awr, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awr, sarjax zif-awr jan lafkhoer guiqlanq shar caw kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq nymrcif heulof-aer ghaq bif lafkhoer kurcawq mawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif ghaq bif nar-eu gar, gar saq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq heulof-aer par kurcawq mawf mir-a. Par kurcawq mawf navmaqtser par aer noeq naeq mawf mir-a arlawq. Aqjeq nga laer nar, aqkar jawr-anr keuvlar laer ghae-eu ABS smr kof arlawq, mawrjoer ma. Arlawq aqyuif aqnyir deuq le. Teumirnae nymrcif aqgar ngaq nae live tiqkawv lof jawr aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Aqdui-aq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq ya laeqhmq jeq jav mae arlawq. Tiqjeqpaq mr laer ghae nar khawf laeqhmq jeq jav lof-aer, aqdui-aq daefzir gharduq khawfni Miqyaer nae aryaq yur-awr guiqlanq shar yaerbof gui khawfni laeqhmq tiqjeq khawfni ngeur mae arlawq. Aqdui-aq daefzir gharduq. Teumirnae ngar, ngaqbur-anr gaq-eu mirnae arlawq, gaq-eu mirnae aqyawf, ngar Miqyaer-euq gaq jeq nae maqngeur nar tiqpov laf nuima jir maqmanr laer ghawqmya jeq ghae lar nya mya. Aerkhawfni Miqyaer-or, ngar aqyawf-anr gaq nae nawq gaq navmaqtser nawq gaq jeq nae gaq nya ni lawq. Heulof yawqjawr navluf aer ma nga. Tsawrhaq yaq pyeuf mirnae tiqpov naf lawq gaq jeq laer nga laer-aq, nuima heu lawq laer yawkawr nya lawq. Aerkhawfni Miqyaer gaq-eu lafkhoer aqdui ha cantae ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha nuima-anr nyaefcuf naeqlaf-anr nae gaq-eu jeq heu lawq, gaqnya dzaeqlar, ghovshaw nya dzaeqlar, arlawq, maeqhu paw aqjox gar ya mr taf lof khawfni Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer lawq, mr taf nya lar mya, cawtaf nya lar mya, cawtaf nya dzaeqlar mya arlawq aqyuif aqnyir deuq le. Teumirnae Miqyaer gaq jeq hageuf-awr aqyuif aqnyir khawfni yawqha navluf arlawq, yawqha yawqjir lafkhoer mae-aer, yawqha yaq yawkaq mae-aer, miqsawr yaq yawkaq mae-aer lawq, yawqha gaq deuq gharduq sarjax zif lafkhoer guiqlanq shar, shar shar yawbui bui-aer daef kar-eu laer nymrcif heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq. Aqkar jawr par mawr jir ma de aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqgar ngar nymrcif arsaq maqsaq-aer khoer guiqlanq yawnyir nymr tiqpov sar ma. Daq Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, hae ngamaf nawr gaq-awr nae kakhof naeqlaf uqtaf, nawr jeqhmq kaq naeqlaf-awr nae ngamaf caer naeqlaf, kakhof naeqlaf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, hae Sanqpaq Yeqsur Kali-or, hae gaq-awr nae kakhof naeqlaf, hae boha khawfni gaq-awr nae jan lafkhoer Yeqsur Kali hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq gaq jeq nae heu navmaqtser gaqnya lar-awr, nawq gaq jeq nae heu navmaqtser aqcawq khawf cawba nya nae shawrsaq nawr jawr nae saef naeq sar jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, hae yawqha gaq deuq gharduq sarjax bif-eu lafkhoer guiqlanq shar caw-eu zaqmiq yaqyo bipyeuf naeqlaf siq. Hae aqbur daefzir khawfni yawqha gaq deuq gharduq, yawqha tsawrjeuq gharduq sarjax zif laer khoer guiqlanq shar nyani, guiqlanq shar shar yawbui bui naeq ni shawrsaq nawr jawr nae saef naeq siq. Hae gar nymrcif aqbur nae jawr-eu live deuq jawr yawqha nav daefzir khawfni gaq-eu lafkhoer sarjax zif laer guiqlanq shar caw-awr, hae Miqyaer-or, yawqha yawqma daefzir khawfni nawr jawrgar nuisar of laqkhaq caer jeq nawr saef ka naeq siq, sheuqghae naeq siq laer sar jeq pyeuf ma. Hae gar nae nav-awr nae nymrcif aqyuif khav ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr dawrmawf lor bo yawkhav-anr nyiq sanq bya laer nae nawq baetaq nawr parya daef keuv uqtaf, hae nyiq sanq dawqbae nae aqkar jawr keuvlar laer ghae ABS smr khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawr jawr nae saef naeq siq. Lafsuf saflar-eu jeq gheu naqlar jeq maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. ABS smr khawf heu nae danqbae-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer par arsaq saq nyani-eu shawrsaq nawr jawr nae sheuqghae naeq siq sar jeq pyeuf ma. Yawqjeq navluf hawr aqbur-a daefzir nawq lafkhoer par anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar jawr nar, รายการ uqcif paw รายการ heudeuq maqjav arlawq. Aqjeq mirnae nar ABS smr khof jav-eu mirnae, heugar ABS smr khof gar, aqjeq saqlor maqma lor ha maeq lar gar cantae cantae haw naeqlaf de laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer parbi siq parbi gaq ma arlawq. Uqcif paw รายการ heu nar maqjav arlawq. Aqkar jawr ABS smr khof jir nae uqcif paw รายการ heu nar parmawr joer khof ma laer aqyuif aqnyir deuq heulof bisiq bi gaq ma. ABS smr khof nar gar guiqlanq dawqmaeq gar cantae cantae haw nya mae de aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Teumirnae nymrcif nar, uqshoe guiqlanq yawdzanr laer aer-eu dawqcar bymr tiqpov par narhaq khof-awr nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-ir ma. Aqkar jawr parmawr joer ma aqyuif aqnyir deuq de. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav, yawqha navluf ciq yawmuiq de. Guiqlanq yawdzanr